Talalau whalongo Faaleagaga E te whalongo atua I se leo mai lunga Te talalau loto Faaleagaga Tali tonu nei mai wha atua tua E o I le ola E ala tu I le manuia Hallelujah. Ile soafa malu tato li o Yesu Keriso e toi folofa ma whaatalofa toa ile tautua mla unanga le Global Kingdom TV le nei fo Taeao fou le fo mai ai whanunga le leo le nei fo i aso fou mai le li o le whauina leo tato por kalame o le Malū Taeao Faaleagaga ia ilo finangalo ilo mota mo lo lawa ile aso ma le aso ia wasta usinga Faaleagaga e muli atu mo oi a tato tele i a matalia nei Taeao on tato whaamua le whaapolo ma whaafitai le li ia wau tato wau lia mai fo le nei aso ilo na alofa ilo na anga le lei ilo na matango fie mai se ola na pule whaasoe lo so i fua malo nei ola whai on tato maua le nei aso si whaamanuianga ia te i tato uma
e ala i le whaamalolonga le atua o le mana wafo ua ia toi whaapopo i lo utou soifua ma so ni ola. Ia tamani Taeao ai mātou te lei tufa ma whaasoa le atua i lau fionga pa ia o le mātou tatalo o le whaaftai le atua o no le nei fo iaso le liu mātou toe lau lua sila whai ma lau ainga i lunga o pea ungalungalo le ea le li. Mai mua whaafunga mai o si o mātou atunuu i so se maota ma so se lawa. I so se tuli manu e fia o le nei lalo langi le li. Mātou tatalo whaaftai tele lava le tua talo fo le li. Ia manuia le aluai o lau tala le lei lunga o penga ta whailangi. Mai se le li ie o au na ngā lulue i so o se au nanga. O au na ngā lulue i so o se whata whaitaulanga. I au na ngā lulue o lo o savalia a ai whaatau o so se mga ala ma so se ala le li o so se atunu e whao penga ina i mātou ta mai o penga taua mai se o le upo a laua fio o le mātou wa penga sili le anganga pa ia tai oe le tua lau whanau mai se le li e te wha mafuna whana ia te i mātou wha peifo le nei Taeao ia tuma watu ia te oe lo vi inga nei maso umai o le whaavavau le tua le a mātou saungi e tatala lau upu mātou whanau-naunga le li se e tatala le tua mātou loto tala le mātou talinga whaalongo tala le mātou whaalongo whaaleanganga o mātou waai whaaleanganga le li ia mātou i loa le lei lo whetalai mai mo i mātou whamanguia si o mātou atunu pele o Samoa o so se tulangi le li o maua mai ai e o tangata pa ia le whaasoa o le Malū Taeao whaaleanganga. Ia whaaftaia o e tamai ni Taeao i mea le lei. Mea silisili ma mea mātango o fio e whaia mo i mātou. O no lo swafa Yesu o mātou wole me wala au e tuai nei. Amene. Amene. Ia le atua ni Taeao o le tangalawai o le whaaftai. Ia o no le o le wha soa le tua i lo soifua ma lo nei ola. Ia ele o na ni mea o tātou mau. Ai o le whaaftai le li. O ia o lo au maia le ola ia te i tātou. O ia o lo au maia le manawa ia te i tātou. Ia wali whaua wino tiute. So se whaiva o lo tau malu lo ai. Ia wale tua ma lo na whina ngalo. O mua tūlar whatalo whani Taeao le au whainga wenga tutofia le tua i so se whata whaitaulanga. E fia o lo e mai mo whafonga mai ai le Taeao. Vi ia, ma vi ia le tua, whaftai lau tapua inga, whaftai lau tatalo leo leoa, whaftai lau langu, whaftai fhoi le tapua ia o le au nanga i le aso mle aso. Vi ia le tua. Ia wai tautonunga ai atu hoi au na le tua. Ia o loo mawalunga pēr wha malulonga le tua ia te utau lau whainga wenga. Ia wale tau singa o lafu ma moe ai ale nuu ma le kalesia. Ia wha pēr wha alapo tutonga se ia o lau ai wha tumutumunga. Ia o le atu nuu o lo e au mau mai noki e iai. Ia lua whatalofa ia o tua asina singa. O lau wau sina o le tala le lei ta mamtina matua lau tau whatu ai na tausi o lo o tui le fua le olive o tui le fua le vine ia walau tapua inga ia o alo au tama whanau ia wale fola ina o le fina ngalo le tua i so se tulu inga o le ila langi whaftai ma lo le tatalu ma lo fo le whaapalipali Malū fo i le whautua ia wā le whiau ma le ngā luenga le tua tolu o spatalofa ia o le au whai ngā luenga ngā lului e le ngata nei misiona ia o so o se au nanga lava o loo tala ina ai le tala le lei o le whina ngalo le tua whamalo atu le tokalame le Malū Taeao Faaleagaga ia te olu ni aso whamanuia tele le tua i o tu whaiva ma lole le whaalongolongo tina, ma lole le solomuni, ma lole le fiumofi, ia wau tato whaiva, ia o le longo, ia e ala le upo le tua,
Ia whatalofa atu fo i lau tele o si tātou o tino i tuflango o tamu teine. Malosi o ainga, malosi o nuu, malosi o le kalesia. Ia whatalofa atu lau mokalamu. Malū Taeao Faaleagaga le Taeao. Fai se mea sili mo le tua tala vou. Au maualu malosi, au maualu lau le lei. Fai se mea sili mo le tua. E te au na i le li. Tau tua lo ainga, tau tua le nuu, tau tua le kalesia. Ia e alau au nanga i le Malū. Ia, faia mea uma ma le whamaoni, faia mea uma ma le oli le li. Ona whapena lea ona tai le tua i tātou uma i le mea lo fina ngalo iai o ia. Ia se atu tātou whatalofa i lungo penga tawhailangi, tātou ainga leo ua pale mai le Taeao, whatalofa toi le usoa au auna. Ia le sunga ia lauvi, Josio mafuta mai le Taeao. Ia whamanuia tele le tua tātou pito nuu ngā i le skaitawa. Ia le li malo le usu, malo fo i le onsa i ngā luenga. Atalofa fo i le tinaya ropeta pele masina. Malo le soifua munia to le tina whamunia fo i le tua il mafuta mai le Taeao. Ia whatalofa fo i whatua ia i makulata. Ia mafuta mai manurewa. Ia le tua le Taeao. Ia manuia fo i tu te whai o le nei aso. Whatalofa fo i le Taeao i le usoa au auna ia Jimmy Brown Williamu. Ia mafuta mai wainganga i Samoa ma le tātou nanga Jesus is still the champion. Ia le tua malo fo le au auna, malo le tau tua. Ia whaamanuia tele le tua i o tu te whai. Ia whaftai fo i mo le sheino tātou pokalame. Ia whapea fo i le sunga i le awao, sunga fo i ta ina ia whawai ione. Mafuta mai fo i le Taeao. E iai leanga li leo le tua i lo awai mai, whaftai fo i le whasoa, whaftai fo i le whautua. Ia e tusa ma le ngā luenga le li. Alofa tele atu le tina ia le lia, ia ma le nofo alo. Fata alofa atu fo le tina ia sa mo sifo sami. Whamanuia le tua i le mafuta mai le Taeao. Fata alofa atu papa toi le usa au auna ia whafawina tanielu. Ia whamanuia tele le tua le Taeao. Aune e misia le uko le tua mo tātou le Taeao. Ua tofu sia i tātou i mea alofa. Ia vi le li. Patalofa atu i le tofine ia naia saolele sifuliopu ia mafuta mai Amerika Samoa. Ia vi ia le atua le Taeao malo fo i le ngā luluei, malo fo i le onusai o tiute mo whaiva whianga iai ma fatu ai tausi. Ia vi ia le li, whaftai fo i le awai ma le Taeao, alofa tele mo oe tofine. Patalofa atu fo i le usau auna ia moia ia. Scalen malfatua ia taupa mafuta mai manurewa le Taeao ia o ia fo i o le stasio suisinia o tātou o nanga ia o wale wa ainga o tātou o tise ia whamanuia le tō i whiangai mga luenga o le nei aso. Whatalo whātu le sunga whawhiangainga ia luilua mafuta mai me pone Australia ia whamanuia fo i le tō i le awai mai le Taeao manuia le whiangai mga luenga au sunga i whawhiangainga. Whatalo whātua i le usa au auna ia solo fua ione ma lole soifua manuia le Taeao whamanuia fo i le tua i le whiangai mga luenga uso ia iai leanga le lei o le tua i mea uma. Ia latu whatalofa i manurewa soni kele lau manurewa ia mafuta ma le Taeao ali. Ia le sunga le li whaifi au ia misa yon songe Johnson Robati mafuta mai manurewa ia vi ia le tua le Taeao whamanuia fo i le tua i le whiangai iai ma fuafuanga whai o le nei aso. Tātou whenua istaimi. Ia whapena fo i le sionis le ia seli. Ia whaftai seli mafuta mai. Whaamanuia tele le tua ia toi i le whianga iai mga luenga o le nei aso. O le tātou whasola na le Taeao. We are all gifted. Ua tofusia i tātou uma i mea lufa mai le tua. Ua tātou wanga waa ai e au auna ma tau tua le fina ngano le tua. A o tātou iai lungo le neifo ngai le eli. Every human being on the face of this earth, we are all gifted from God to serve His will, to serve the ministry, and to serve people. Ti eleli. O le tātou tuspei taula ni Taeao Roma suma lua.
ia o le a tātou wa'awa'ai a o le fai upu nai ono lea e whaamamafa mo i tātou Taeao ne whaapelo na whaitauina. O loo ese fo'i a tātou nea e tufa ina mai i le alofa tūnoa. Ua foa ina mai a te i tātou. Po o le perfecta ia whaatauina ma le tofi o le whaatuatua. Ia le li. O loo ese fo'i a tātou nea e tufa ina mai i le alofa tūnoa ua foa ina mai a te i tātou. Po o le perfecta ia whaatauina ma le tofi o le whaatuatua. Ia le li. A tonu lea te mai mo whaafunga mai nei Taeao e tau mawhauwhau. O le asau mea alofa mai le atua. O le ase mea ua wha mea alofa i nai o e le atua. Ia a o le tatalo a le Malū Taeao Faaleagaga le nei Taeao. Ia whaailoa atu e le atua ia te o. Le mea alofa ua ia au maia ia te i tātou. Ma vatu ia te o. E te au na i lo ainga, e te tau tua i le kalesia, e te au na i ma tau tua le se ia o lava i le mea ua wala awina i tātou e le tua. Ma fafo atu o tātou si o manga, e tātou na ave i tātou wha mua wao le. Wha mua le ainga, ia wha pea le tātou wala awina. O lea lawa, wa tofu sia i tātou i mea lofa ese mai le atua. I eleli. A o lea ungani lea ma le ai oi atu lea ale apostolo nu ese i le kalesia i Roma. Ina ia le leia lato wami. Lea lana ai oi atu wa i le apostolo. I eleli. Ona o lea lofa muti vale o le atua i ati o tou Roma. O le mea lea i outou tuina atu ai outou tino i le atua. O le vaenga mua o le taulanga ola. Ia leli. So o le pine wha mau lea tātou te iloa. O so se tangata soi fua o lo mana vaina le ola le atua. Ma o lo soi fua i lungo le neifo ngai le ele. O tātou uma lava ua faa mea lofa ina e le atua. Si o le tamā o le mea lofa mai le atua. O le tina o le mea lofa mai le atua. Se ia o lava lea. I le tofi ua faa tauina mo i tātou la le tala noa mai e la apostolo mo i tātou Taeao. Ia leli. Lea lai te lala mai nei Taeao. Mai mo whaafonga mai nei Taeao. O le tatalo le Malū Taeao Faaleagaga. O lo tangi atu i le atu e whaailoa mai po le alau mea alofa. Leanga o lau mea alofa le tau e ona e au auna ma e tau tua le fina ngalo le tua. Amen. Mai la i o inga le apostolo ina ua tusi le kalesia i Roma. I au tau tu ina atu tau tino mua i le atua. Au wao le taulanga e ola. O le taulanga e paia. O le taulanga e malie i lumo o le atua. O le mea lea e tatau ai ono taua. E tatau ai ono tau whaia. Mai la ia o le vaenga mua e au ai le whaasoa o le Taeao nei ua tofusia i tātou i mea lofa. E au wala ese mai le tali e le ali. Pe a ave le tātou wha mua. Le angol vaenga mua le ana. Na ai oia toi le apostolo no ese i le kalesia. I au tautu ina ato tau tino i le atua. O le taulanga ola, ma le paia, ma le malie, o le mea lea e tatau ai no tau whaia. E kalesia mua wha mamaina. Mua ina ia wha ia ina o tau. A wao o tau o le taulanga ola. O tau o le taulanga e paia mo le atua. O tau o le taulanga e malie i le sila le atua. O le mea lea e tatau ai no tau whaia. Aleluia. Amen e whaftai le sunga i asua, palaisa, peterika, e whapea foi le usa ona ia e roni soti, whaftai mafuta me li Taeao. Mai lai o tala la apostolo nu ese le kalesia.
aua fo'i nei tou a mio whaatasi male nei lalolangi. O le tātou te ola i le lalolangi, e le ni o le lalolangi tātou. Meila i o tala le apostol, e peitai ia li liuina i le toi fuata ina o tau loto. Ina i o tau matua supe, pe se ale fina ngalo le tua. Meila o tala le apostol, a wao mea walele, male ato atoa. Ia leali. E awala ese mai la le tali leali. Au ta talo le al Malū Taeao Faaleagaga e tutula au atu lo fina nganga. E soani mo tatou ni Taeao. E leo lau ta talo le i le atu. Ta fai le o mali kai mi le aki kau mafau ko le alau me anofa. Amene. Ia leali. E awala ese mai le tali e le alita. Ua tofsia i tātou i mea alofa mai le tua. Me leo le vaenga lona lua. Ia whaau ngā tātou mea alofa mo se vi inga o le tua. Si o mea umanga au mai e le tua ia te i tātou. Ina ia toi whaafo ia tua i le vi inga ia te ia. Amen. E whaiwhai ono whape atu nei Taeao o oe ma o le mea alofa le tua. Ia leri. Meila i o le whamalosi ma le whala i aua le apostolo i le kalesi. Aua tau tea mio whaatasi ma le neila rolangi. A ia li liuina i le toi fuata ina o tau lotu. Ina i au tau supe pe se a le fina ngalo le atua. Mailo la i o le apostolo. Wao mea walele, male ato ato. Kei loa e samu. Lo watunu ele lo pa inga le Taeao a o inga au mai ele tu se me ya te oi ele au mai ele ko spasi me e au mai ele tu le e au mai ele tu le me ato atoa ona le lei yeleli every perfect gift is from above. O mea alofa malava e maile tama ea e ato atoa e siliona lelei mali ona winga tauna whao ngata tau mea alofa mo se vi ingo le tua maile e ile kote masangi unga mention se matou tam a tina o failangi fo launga tina ya Amy i aleli a levi i ale tua ya umea ngai fai ia fai se fai nga ia vi i ale tua i mea uma te faia ko si aki a tatou mea no fopo vi i ale tua i mea tatou te faia amen ai sea awala le fai mai le apostolo i le kalesia Roma awao le alofa tu no watu ina mai ai ata o te fai ato i ato o umalava i ia le li awole fa asili le manatu o se tasi i mea o tatou manatu ai amen aungi sili le manatu i ia le tu aungi e fia sili aungi e fia iloa aungi e fia mamalu aungi e fia ali aungi e fia mua i ia le li a ia mamale manatu vai nga mua nga ling fai mai la apostolo a ia mamale manatu ia tusa male tofinga o le fatu atua o taitasi ma tofu sia ai tatou mai le atua ia leli ia fa'o ngā tatou mea lofa mo se vi inga o le atua ai sea le anga o laua wa tali le atua ia te oi tele mea lofa ufa mea lofa ina ai tatou e le atua ia leli o istangata e kai kolu kai wha kai lima mea lofa a ovi ia le atua iau mea lofa Baka ia win nafsili ni Taeao
O vi ia le atua iau me alofa. Ameni. Leanga lea lau fa manatu le apostolo le kalesia. Au wau le alofa tu no le atua Roma. O tu ina mai atia. O te whai atua ia te auto. Au le fa asili le manatu o se tasi lea. I mea o tato manatu ai. Ia mamale manatu. Ia tusa mal tu fingo o fa to tai tasi. Ma tofu ai mai leli. Ai lele ma mai o le. Au ke lo ke fol me alo fa lista ngata. Kamo e fai fa le la me alo fa. Ia le tu. Ia le. A fai a ole. O lau me alo fa le anga le mo ko fai le anga le. A fai o lau me alo fa le fo I me mo ko fai le fo I. Ia le tu. Aleluia. Aisea, wala le fai mai tala le apostolo. Ia tusa male to fingo le fatu tu tai tasi ma tofu ai mai le tua. Ia mamal manatu. Ia leli. Ia se me ale a o ti ngai fo le me alu fa lista mata. Ia leli. A fai a le o le au ke masalo salo a ke le ilo ala o me alu. A me te le fai sau talo le o I le tu e fai lo mai a te oi. O le ase me alu fa mo. Ia leli. Le ango tato uma. O tofusia I tato I me alu fa ese mai le tu. Albaenga tauna. Ia mamale manatu. Au wal fi sili. Funa ngai o mele au mai le fionga le tu mo tato tato. Au ngi e fa peanga o wa sili o sili lau me alu fa ile si uso. Ia leli. Au ngi e fa pe fa o wa wonga wa. Ile ia se si make kusa wonga wa. Amen. Amen. Wala le fai mai le fionga le kapo mga kumo le tato te faso ya. E au wala ese mai le tali le. Eva le mata I sau le tu. Ese le me alofa mai. Ese le me alofa makulata. Ese le me alofa asimi. Ese le me alofa siaki. Aya o ngei me alofa umo. Ina ia tato toi a vato I le vi inga I le atua. E peila o kako mang wainga lona lua. I whao ngā tato me alufa. Mose vi inga o le atua. Amen. Mi ia leli. Kei lole mea wa ai o ye le apostolo. Ma ia wha manatu I le kalesia wao le alofa tu no le atua. Ua tuina mai a te tato. Ia awalangi wha asili le manatu o se tasi. Ia mamale manatu. Ia tusa ma le tofinga o le whatuatua. Ua tai tasi ma tofu ai mai le atua. Kango e makwa I whaifa leila o me alofa. Ai makwa e kango e whaifa leila o me alofa e vi ia le atua. E tele tangata e manuia I le finangalo le atua o no lau me alofa. Aleluia. Amen. Awe ke kau ma whaifu e lokel me alofa a lesi tangata. Ia le ali. Amen. Awolo ke fue le sil me alo falis. Wala le fai mai tala le fionga le tu. Wata tole. Ta tole tino tas. E tasil faiva. Tasil tato mission. E tasil tato wali. O kai so. Kasi la sila le tato. Tu fai tau ongole o fai upule o no le famaf. Ya manga ya ka ngai fai tau a ton tau. Mai la yo la apostolo le kalesia Roma. A wafa a peyo I tu tino e tele le tino e tas. Ai ele tasi se fai vai tu tino uma. O ka eso. E tele I tu tino ile tino e tas. Fai mai la yo la apostolo ya Roma. Ai le tasi se faiva I tutino uma. E ese le faiva o mai. E ese le faiva o le apostolo. E ese le faiva o le faife au. E ese le faiva o le ti akon. E ese le faiva o le awao.
e se le faiva o le faufautua, e se le faiva o le toiaina, e se le faiva o le falitua. Le vai le mangai o le apo-apoa'i mai ma le ai oi mai ale apostolo i le ekalesi. Au ne ngalo ia te outou ua tofusia i tātou i mea alofa ese mai le atua. Ia le ali. Le wanga. Na tātou whananau mai a ma tātou mea alofa mai le ali. O le tatalo lea nei o tātou tua. Ia le ali. Ia wha mea alofa ina i tātou. Ai tasil wha moe moe. Ia tātou wha o ngā le mea alofa e wha fo ia toa i le vi inga i le atua. Ia le li. Mali baenga lon tolu. O mea fua i fua mai a le atua. Tātou te fe alofani ai. Wa le mangai. E le os kaubanga mea alofa le mea tātou le fai. E le o se wha alinga mea alofa po ye sili le wha o nganga o langa mea alofa i le mea alofa alisi. Amen. Ia le atua ai sea. Ang fo ila o le mea ngafo ai fua mai le atua ia te oi. Amen. O fai ei nisi ma profeta. O fai ei nisi ma fai fe au. O fai ei nisi ma leo ma moi. O fai ei nisi ma o a. O fai ei nisi ma fai evangelia. Amen. Ia le atua. Peila o ngā whamanatu e le apostolo i le Ekalesia Roma. A wai wha a peo i tū tino e tele i le tino e tasi. A e le tasi se whaiva i tū tino oma. E wha a pea i tātou le toa tele ua tino e tasi ia ke riso. Maua fi wha a whea ngai ia i tū tino. Oka se maa ngai o le upo le apostolo. Amene. Nā ria si ngā au tū mo tātou ni Taeao i ke malanga le ngai aso i lau fōlaunga ma lau whai ngā malanga ke ngā lue ma e whaftai ta mai le mea lofa ua e au mai moa o te au nai mo oi na ia o whaafo ia toi le vi inga ia te oi au ani whao ngā tātou mea lofa e pei o le ai o inga ale apostolo i Roma. Auani tātou whaonga ale mea lofa ea, ka koke fia sili ai. Amene, tātou te fia mua ai, tātou te fia i loa ai, tātou te fia mamalu ai. Amen. A ia whaonga tātou mea lofa, mose vi inga o lea tua. Amene. Me leo vaenga lon tolu lea sa whaaso atu mo o Taeao nei. O mea fua i fua mai a lea tua. Tātou te whealo whani ai. Oi wailei ele. O le ale tele o Ekalesia. O le afo le tele o le ese o le Ekalesia. Me la apostolo Paulo. E tasi il tino. E tele i tu tino. A e tasi i tātou uma iake riso. Oi waile maa ngai o le whamalamanga le apostolo. E wha peo i tu tino e tele. I le tino e tas. Amene. Tai peo o le tino o le tangata. O le lima. O le vai se i tu lou. O le mata. O le talinga. O le isu. O le mutu. Wha peo i tu tino e tele. I tino e tas. Ai le tasi se whaiva i tu tino oma. E wha pea i tātou nei le tō tele. Ua tino e tasi iake riso. Oka se maanga iasona. Amene, ma ua fi whaafenga ia i tu tino. I ia le tua. Lea la o mai lo i whai upu leo. Wa. E a wau al tātou whaasoa Taeao ni. I ia le li. O le ese. O lo ese fo ia tātou mea e tufa ina mai le alofa tu no fo ina mai a te tātou. A whaila le perfecta. Ia whaatata wina ma le tofi o le whaatua. Wow. Po le ti a kono ia whaia le whaiva o le ti a kono. Ka o kase manga ia. Po o le ao ia o atu. Ia le atua. A ua le oso mai fo ti a kono whai le whaiva o le ao. Ia le atua. O le ao po o le whaia onga. A ua le oso fo le whaia onga whai le whaiva o le ti a kono. A ua le oso tu fo le ti a kono whai le whaiva o le perfecta.
Anga fei mai el tala le apostolo. Po o le apuapuai. Ia apuapuai o ia. O le foa I mea. Ia whaia ma le matamau. Amen. Foa I mea. Ia whaia ma le matamau. O le pule. Ia whaia ma le whilinga. O le maa ngai wa umau na tu matamanga. Ma whata oto mai le fionga le atua. Mea lofa ese wa tofu sia ai tatou. O le whai mea lofa. Ia whaia ma le loto fia fia. Amen. Wha uma tatou malu tau Faaleagaga. Mai lolo vaenga muli muli. Ia wha fo'i le vi inga I le atua. Ona o mea uma ua tatou maua. Oh, kaiso. Wow. Hallelujah. Ia wha fo'i le vi inga I le atua ona o mea uma ua tatou maua. Oka o kaise mami. Aru vaenga tau. Po o le perfeta ia whaatatauina ma le tofi o le whaatoatua. Po le ti a kono ia whaia le whaiva o le ti a kono. Po o le awao whaia onga ia ao ao atu. Po o le whauwhautua apuapuai ia apuapuai atu o ia. I ia leli. O le foa I mea ia whaia ma le matamau. I ia le atua. O le pule ia whaia ma le whilinga. O le whai mea alofa, ia whaia ma le loto fia fia. Mai le maa ngaia. Amen. E se le maa ngaia mo le, o le ngā lulue whaatasi o I tū tino, o le tino ke riso. Hallelujah. Amen. Aua le oso fo le lima whaile ngalue ngaluai. Aua le sau fo le vai whaile ngalue ngale mata. I ia le toa. Whataita inga mo tātou. Whamaoni ro whaiva. Ia whatauina ma le tofi o le whatua tua. Wa ele māngaia. Leanga o lea. Leanga o lea lofa tu no le tua. Leo tu whaina mai iaia te I tātou. Mawhoa ina mai iaia te I tātou. Mea lofa ua tofu sia I tātou. Amene. I ia le tua. E awala ese mai le talia le tua lua ia whao ngā tātou mea lofa mo se vi ingo le tua tolu o mea foi fua mai le tua tātou te whealu whani ai ia malwaenga muli muli ia wha foi le vi inga le tua ono o mea ua tātou maua. Praise the Lord. Ui lea e lama le tātou taina ia leli me leo le tala le apostolo Roma aua ni whaatanga lofa. Wai wai skaka whapenga. Ol whaka ngā lofa ia. Amene. A ia ino I leleanga. Ia pipi I lelele. Ia le tua. Ia whiwha a pele a I le whealu whani ausu. Ia tau solo mua o na hava o le tasi I le tasi. Wow. Praise the Lord. Amen. Awal whaatanga lufa. Praise God. Ele olo whai o le mea le leili tangata nei. Ai ele ato se tu la awai loa mai Samoa. Wai loa mai oi I Amerika. Wai loa mai oi Peletania. Awal whaatanga lufa. Awana I loa ele lima tau anga vale le me whai ele lima tau matau. Praise the Lord. Aua ne I whaatanga lofa. Hele yo kaka lofa pipelo le ia ia. Vi ia le atua. E awala ese mai le talia le atua. Hallelujah. Ia ino I le leanga. Ia pipi I le lei. Ia whiwha pele ai. O tau I le whealo whani o oso. Ia le to le ma ia ia solo le whaatulangana menga le apostoloa. Ia tau solo mua o na hava o le tasi kelo. O le ngā luenga le tu. Ma le whina ngalo le tu o lo tatou ngā lue. O le awa whaka ai whai le ngā luenga. O le alofa ai whai le ngā luenga. Amen.
Hallelujah. Praise God. Iapa. Fea lo fan. Ia fifa pele ai. Ia tau solo mua. Ona ava o le tasi. Amen. Ei mai lo le apostolo. Me maua lau sila fia tātou masani e tātou lau fai tau tuspa ia. Aua lea. Aua Roma le wha vai le whiringa. Ma losi loto. Au na i le li. Ia oli le wha moi. Ono sa il popo ngā. Ia fina finau i le tatalo. Amen. O mea fua mai a le atua. Tātou te whea lo whania. Amen. Praise the Lord. Ino i le leanga. Pipi i le lei. Ia whiwha pele a i le whea lo whania uso. Tau solo mua o na ava o le tasi i le tasi. Amen. Praise the Lord. Au al wha vai le whilinga. Whamalosi lo ainga loto tele. Tu mau le wha tua i le li. Malosi loto. Ea au na i le li. Oli lo wha moi. O mai pua ngā ono sai. O mai ti ngā ono sai. O mai mea o onga ono sai. Wa mea tau ai mea tangata i ate oe ono sai. Ai whaai ule le whai upunga le wha malosi mai le apostol. Ia finau i le tatalo. Wow. Amen. A whaila wa e manuia. I mea lofa ua wha mea lofa ina i tātou e lea tua whai mai o le apostolo i le kalesia Roma. Ia tufa atu ni au tau mea i le mativa le au pa ia. Ia tau sisi au tau i le alofa i tangata isi. Ea le atale au mai mo tātou i le ua koe wha mangaku mai le apostolo. Le misiona Yesu. Sau wa Yesu ma au mativa. Sau wa Yesu e wha mua tangata isi. Hai wai e il whata o tonga i le atua le ala fua. Le mea lofa na ia au mailo na alo. Nga ia tau sisi le alofa mo tangata isi. I ia le li. Nga ia tufa, nga ia whaasoa. Nga ia whaia le ngaluenga i lea. Le au matitiva. Hallelujah. E sau Paulo i whai mea Roma ia tufa atu. Nga au tau mea i mativo le au pa ia. Amene. Ia o tau whaamanuia atu i e whaasawa mai atu o tau. Ia matua whaamanuia lava i atu i lato. Auangi e whetu. Ngai ko kongu i ngā kako kuswai kau. Os whaamanatu o i mo tātou That is not our purpose. Ai aua le whetu. Maa ngai Yesu. Whaamanuia. Ngai whai mea. Ia whaamanuia atu i e whaasawa mai atu o tau. Ai aua le whetu. Ia le atua. Le alka koko iariti. O lau mea lofa. Wa tali mai i le atua i ate o i whao ngā. Mo se vi inga o le atua. Mai a tātou i loa. O mea ua fua e fua mai e le atua. Tātou te whealo whani ai. Ia tufa atu la tātou. Ia tātou mea mole. Au matitiva. I le mativa o le au pa ia. Ia tātou tau sisi le alofa i tangata ese. Ia matua whaamanuia i e whaasawa mai a tautou. Ai aua le whetuu. Amen. Ia whaafo i lewi inga i le tua. Ono mea malava. Oka e sori. What a chapter. Se mata upu i nā matua i manuia i loto nei. Taimi sa ua wa ai e fo i upu le tua. Whai meile i opo. I le waenga muli le. Ia whaafo i e tātou lewi inga i le tua. Ono mea ua tātou maua. Whai meile o whaamanatu o le apostolo i le Kalesia Roma.
Yo tau oli whaatasi mai ua oli. Yo tau tangi whaatasi fo I mai ua whatangisi. Ai sea, ina ia ngā tasi o tau manatu. Aua le manatu I mea silisili. I ia leli. Ai au tau whewai mai ua wha maua lalu. Aua le wha fia popoto o tau. Amen. Manga ia wo fai tau le upo le tua o ma le tua ia te tato wa. Aua le tau iatu le leanga I le leanga I se tasi. Amen. Aia matua sauni uni me tusa I lungo tangata malava. I ia le li. Metala la apostol. Ia fai tau te mawhai aro. Ia te auto. Ia auto nofo le lei matangata malava. Amen. Aua le tau iatu le leanga I le leanga. Amen. A fai wanga leanga ina o e se tangata. Anga fai mai le apostolo I auto finau I le tatau. Ia ngā tasi o tau manatu. I ia leli. Aua le manatu I lea. Whaasausili. Aia tātou whewai ma le loto whaamaua lalo. Praise the Lord. Aua le whaafia popoto. Amen. Ia whaafo I le vi inga I le atua no mea mo tātou maua. Po le le afo. Le alo ta mau a inga le tele o le oa wa yate oi. I le ngia o mea tu lou. Ale whai mai e. Ia whaafo I le vi inga I le atua. O no mea o tātou maua. O mea na fua ina mai le atua. Whaamanuia I le atua ia te oi. Tātou aveli inga I le atua. Amen. Awale maua loa mea ngalo le alufa. Praise the Lord. Awane I maua loa le manuia ngalo le. Tangata na fesosoani ia te oi. I ia le atua. Awale manuia lolo a inga eva ai maua lalo isi tangata. I ia le atua. Aua le tau iatu le leanga I le leanga I se tas. Ia sauni uni me tusa I lumo tangata malama. Mai le mai o le. Fau tua me o le apostolo ia te I tātou Taeao. Leanga o le ua. Ua tofu sia I tātou I mea lofa mai le atua. Whai lātou te mawhaia Roma. Ia te utou na whai. Ia utou nofo le lei ma tangata malama. Amene. Aua le tau I masui. I ia leli. Nei tu watu o tau le toa sao le tua. Amene. Lea la fai mai e lenga si I mai lo le apostolo au wau o tu sia. Amen. Ua whaapea mai le li. O ia te au le tau I masui o te tau I atu wai. Amen. Kasi a kako whamasingo o le atua. Amen. I ia le atua. E mai leo le apostolo Roma. Fai. I ia le li. Mate la ina le waita mai ate oi. Fafanga ia te ia. Fea inu. Vatu ia te ia se vai e inu ai. Amene. I ia le atua. Awala I ke pō. Nanga le fai mai tala le tuspa ia. Awao le a mio whapea. I whaafau pu e ai malala ola I lunga o lona unga. Ao te popolo. Amen. Anga wa si I mai le apostolo ua tu sia u whaapea mai le li. O Yehova wau o le tau I masui o te tau I atu ai. Amen. Mate la ina le waita mai a te oi whawhanga I a te ia. Fea inu I a batu I a te ia se vai e inu ai. Hallelujah. Awa tangata wa mio whaapea. Te meleo tala le fionga le tua. Awa e whaafau pu e ai malala ola I lunga I o lato. I eleli. Awa le whaato I la loina o I le leanga. Ai e whaato I la loina le leanga I le lei. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Olo ese fo ia tātou mea tu whaina mai le lufa tu no fo ina mai a te tātou.
po o le perfeta ia faa tatauina ma le tofi o le faa tua mele au ke popoli. Amene. Le tala tangata oa me mai tangata ia te oi. Oa me faaleanga i oi. Hallelujah. Ame fei mai tala tuspa ia. Fifanga ia te ia. Fainu ia te ia. Awa lato o lato wa mio faapia. O lo faafaupu e imalala ola i lunga o lato uma. E fai ule mta upu. Awa lea faato ila loina o i leleanga. A ia e faato ila loina leleanga ile lelei. Ni ia le tu. Praise God. Hallelujah. Ia faafo i le vi inga i le atua. Ona o mea ua tātou maua. Ia lofa mai le atua ni Taeao. So soani atu ia te oe. Tuso alau faalongo i lana fionga pa ia. Ia ile anga le lei o le atua i le faawawina fu utute ma faiva o le nei aso. Aone ngalo ia te oe fe mai tala le apostolo po. Au wao le alofa tumo. Tuina mai a te i tātou. Ea. Auani o tātou fia sili. Auane ia. Nei sili le manatu o le tasi. A ia mama le manatu. Ia tusa malea. To finga o le whaatua tua. Ngai ke maua whainga le whaipoio. Ua tai tasi. Ma tofu mai le atua. Amen. Wai whaapeo na toa telo i tātou. Ua tasi i tātou uma ia ke riso. Whamatuna le apostolo mo tātou. Amen. Ali telo i ka le sia tali tonunga. Ua tasi i tātou uma ia ke riso. Ia lefu tātou ang atu whamatuina Malū Yesu. Pupua ngao le li whaola. Na Malū Yesu mo tangata uma. Amen. Anga fe mele apostol. Fa peo i tutino e tele i tino e tasi. Ai le tasi se faiva i tutino uma. Hallelujah. Amen. Fa pea i tātou neil to tele. Ua tino e tasi yake riso. I iale tu. O tātou. Fa soana le Taeao. Ua tofusia i tātou i mea lofa. We are all gifted. Hallelujah. O perfecta i whaatawina maltofi o whaatuatua. Po o ti akono i a whaia le whaiva o ti akono. Po o le whaia onga, po o le awao i a ao awatu. Po o le apu apuai i a apu apuai atu. O le foa i mea i a whaia ma le matamau. O le pule i a whaia ma le whilinga. O le whai mea lofa. Ia whaia ma le loto fia. Praise the Lord. Amen. Amanuia le tua ia ni Taeao. Aone ngalo, aua ne i whaatanga lofa. Ia whaapele a i le whealofani o uso. Ia tausolo mua o na ava o le tasi. Ia aua le whaavai le whilinga. Ia malosi le loto. Auna i le li. Oli lo fa moe ono sai poponga ma ia fina finau i le tata. Amen. Ia tu fatu a tātou mea il mativa o le au pa ia. Ma ia tātou tau sisi i le alofa i tangata ese. Ia matua wha manuia. Wai le maa ngaia. Ia matua wha manuia i e wha sau wā mai ati autou. Amen. Ia autou oli wha atasi mai ua oli. Ia autou tangi fo i whaatasi mai ua whatangisi. Aisea, ina ia ngā tasi autou manatu. Aua le manatu whaasili. Ia wheo wai autou roma ma le loto ma ua lalo. Aua le whaa fia popoto. Amen. Aua le tau i le leanga. Amene. I ia le atua. Ai autou nofo sao niuni. Me tusa i lumo tangata umalawa. Ia le atua. O le akako ke lalulangi o lo tātou whiola whaatasi ma le au amio pa a. Ma le au le mawhau se i tulou. A whai mai le wha malo se apostolo i le kalesia Roma. A whai tau te mawhaia.
ia outou nofo lelei ma tagata uma lava. E ale uiga o le tala aga fei mai le tala tusi paia aua le tau i masui i ia le alii i ia le atua aua le tau i atu leleaga i leleaga nei au ina neʻi tuu atu outou i le toʻasā o le atua i ia le atua ma au tusia ou faapea mai le alii o ia te a'u le tau i masui o te tau i atu ai. Amene. A matelaina le waita mai ia te oe fafaga ia te ia. Afiainu a vatu ia te ia se vai e whainu ai. E mai le upo le atua. A wao le a mio whaapia. E whaafau pu e ai malala ola i lunga o lona umu. Amen. Roma, aua le whaato ila loina o i le leanga. Ai e whaato ila loina le leanga i le lelei. Whaamanuia le atua ia to e Samoa ne Taeao tamaa. Mātou whaalongo, whaitau, malama le atua i lo whetalai mai me i mātou. E mātou i loa le lii. Wa awala mai le atua. Au mea lofa i awala ese. Na ia mātou whaonga le lii le mea lofa wa i wha mea lofa ina i mātou mo lovi inga. Ma ia mātou i loa le atua mea uma o fua i fua mai. Ina ia mātou whea lofani ai le atua. Ina ia mātou wha fo i atu le vi inga i ate oe. Au wao mea uma o mātou maua. O mea wa e wha mea lofaina i mātou tama. Whamanuia i lo atu pele o Samoa. Lau au whainga luenga ngā lulue lo o tūntangi o loa wāla o tala le lei. Wha tamatane mai le langi o lato whaiwa le li fola. E mai se le tua lau whaunga awane i mawai le tua le susia ma le tamau a inga. Mai lo nofo ali. Ia tofu sia ai mātou tamai o manuia. Whamanuia i tamamtina mātutua lo lato tui tapo inga le li a wase manuia o nuu. A inga me kalisia. Ia tuma watu i ate oe le vi inga. Whamanuia i le au nanga le Global Kingdom TV le nei fo yasu. Mai se fuafuanga lo a inga. Tangata lava ia le atua. Nei ai le atua lo wanga le mua oe. Muli oe so se mea mātou te whai. E manu ia ai mea o matama. Le mātou te talo e latu ia Yesu. Amene. Ia mole atu le whaatai tele tātou ainga o le tātou Malū Taeao Faaleagaga le ni Taeao whaatoa atu le tua lana upu whetalai mo oe sa molo atu peni. Ia matua atu i lau titi whaitama le ase tala o se upu a whaangalua tau i papa i lau whaafonga. Ia fale o le tua o tō whinangalu. Maua so tātou manuia tuli sa tātou ai. Ia wale li i malona whinangalu. Aone ngalo i ate oe ua tofu sia i tātou i mea lufa. Mai le atu. God bless. Shalom. Shalom.
sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.